Абри ажь иахьӡуп Аноиа. Абри ажь ҳаднагалт ҳара, нас ҳаҷкәын еиҳабы абахь џьара Аԥсноуп иахьибаз, џьара ибан, иаҳзааигеит аиҭаҳа. Махәноуп изааз. Амахә ыҵаҳҵан, абри ахәыҷқәа иноунажь, шықәсык нас адгьылаҿы иҳаман, нас арахь еиҭаҳгеит. Абра иахыҵуан бжьышықәса. Хышықәса рыла рашьҭахь аурожаи ҳанаҭо ҳалагеит. Хышықәса нҵәо иунаҭоит, аха первый урожаи иҿало ҿахны икаҳԥсеит. Уажәшьҭа џьыка амч аиуразын ашьапы Уи первый иҿалан, зегьы иԥсахьаӡом, актәи иҿало, ааи. Уажәы абарҭ мацара бжьышықәса хыҵуеит, аха сынтәа еиԥш вообще урожаи ҳмоуӡацт. Даара ибзианы сынтәа урожаи иҿалоуп. Насгьы амш иҳанаҭеит. Аҽаҩра ҟазҵо амшоуп. Иныҵаҳҵеижьҭеи знызаҵәык абри арҵәыгагьы ҳагӡам, иара ҳжит, ашьапы инақәԥсаны, изакәызаалакгьы уацкгьы ҳамҭацт, литркгьы ҳамҭацт, изакәызаалакгьы. Аԥсуа нхаҩы ибзазаараҿы адгьыл иқәааирыхуаз афатәи ауаҭраҭыхи реиԥш, ашәыргьы, ажьгьы аҭыԥ ӷәӷәа ааныркылон. Даарагьы ирацәан урҭ рыхкқәа. Урҭ рахь иҟоуп аҩы злырхуаз, ус афара мацара иазкызгьы. Аҵыхәтәантәи ашәышықәсақәа рзы Аԥсны иқәнагалаз ажьхкқәа даара ирацәахеит. Иҟан ус кьатрацәк аахҵәаны анышә иныҵоуҵаргьы аԥашә зкуаз, нас лҿыск инақәуҵар, ахышықәсазы аира иналагон. Нас есышықәса иацҵо аҿынанахон. Уаҳа ахәшәтәра аҭахым, даҽакы, ҩба-хԥа шықәса рыла знык ала еилырхуан аҟароуп. Ишаабо еиԥш, ажь ааӡареи аҩыҟаҵареи аԥсуа нхаҩы инхамҩа ахәҭакны иҟан, иҟоуп иахьагьы. Уахатәи адырраҭараҿы ҳаззааҭгыло ажьхкы Ной акәзар, ааӡараҿы уамашәа ирықәманшәалахеит уҳәар ауеит ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз Цыбаа рҭаацәара. Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭан инхо Заира Сауеи-иԥҳа Бебиеи лыԥшәма Ваниа Хынтрыгә-иԥа Цыбеи нхара ҳәа Аҷандарантәи арахь ианиас инаркны ажь ааӡара нап адыркит. Заира лажәақәа рыла, ари ақыҭаҿы ирацәаҩын ажь шкәакәа аазрыхуаз анхацәа, адгьыл иахьанаалоз аҟнытә. Ара ҳанхаӡомызт аԥхьа, аныха Ҷандара алԥха ҳамаз аԥхьаҵәҟьа ҳанхон. Ҳахәыҷқәа хәыҷык ашкол ахь ацара аназыцәгьаха, ҳалбааны ҳанхеит. Уантәи еиҭа аҩны быдны бзианы ҳаҟан, адгьыл ҵысра аныҟала, адгьыл анҵысы. Нас усгьы Аԥсны аибашьра ҟалеит, акаамеҭ аума ҟалеит рҳәан. Аибашьра цеит иҷкәынгьы иаргьы. Иҷкәынгьы иаргьы цаныгьы аибашьра анеилга рыԥсқәа ҳзааргеит. Аибашьра анеилгагьы ашьҭахь уара нас абри ҳаҩны есымша абри иҳәазоит. Иҳәазацыԥхьаӡа иҭирҭәоит, иҵысуеит, нас адгьылгьы уацхрааргьы аанкылашьа амаӡамызт, убас цәгьала аҩны ҳәазо. Уи Аҷандарауп. Ҷандара. Ҳара усгьы ҳахьнеиуаз анхара акәын иаҳдыруаз. Анапҟьара-шьапҟьара ҳаналага, абра ажь ҟаҳҵап иҳаны, иуҭаху бзиоуп ҳҳәеит. Ажь, абри ажь ацҵаны, абра абна хысны, абра иаҳхасыз, амӷ амаца абра иҟаз акаамеҭ. Абри зегь шьапшьапы ирыцқьо, иаргьы дыцәомызт, иаргьы дтәомызт. Ҽынлагьы абри шьыбжьон уаа рыԥсы нашьа иԥсы ишьаӡомызт, зегьы рыԥсы иршьомызт, ирыцқьан абас. Ҳахәыҷқәа ҳааӡар ҳҭахымзи, ҳаиҵагылар ҳҭахымзи? Зегь усоуп изаау. Заира лыԥшәмеи лареи еиҭарҳаз ажьхкы даара пату ақәҵаны ааӡара даҿуп иахьа уажәраанӡа. Еилкаауп, аӷьараҳәа зхаҵа дызвагылоу аԥҳәыс лџьабаа иаҳа ишмаҷу. Лнапы злаку анхамҩагьы аҽшарҭбаауа, аҽшеиҵнахуа. Аха Заира лыԥшәма длывагыламижьҭеи ԥшьышықәса шҵхьоугьы, раԥхьа нап здыркыз ажь хлаԥшрыда инылмыжьит. Лымч-лылша зегьы иара иазылкит. Аԥсшәа инапала хаӡа. Хыӡа ааҟоуҵоит, нас иара арахәцәа аҽаунашьҭуа. Абригьы быжәсынтәатәи ихылнахыз, уи убо? Ажь ҿоуп. Абригьы быжәсынтәа ахьцәа сеиусмышьҭӡеит. Иара убо? Аҽаушьҭны ахала ицаз, иара ахала ажьымжәқәа ҿалт. Уи вообще иара ҿыхтәын, аха иара амч аман азыҳәан ажь аҽара ҳанаҭеит. Уажә абри абас, абра иахьыҟоу абра ихҵәатәуп. Абас. Амч абрахь иааирацы. Ари ирацәаны ицеит амч, уажә ахҵәаны иамҳхьоуп. Ари убо, аригьы ҿыц ахьҵәара ааины иҿалаз акоуп. Лишний как бы ишьҭахь. Абри амч абри иаанхо, аӡлара анаҭон, аҽаҩраҿы, нас уа иаанхаратәы, иара ажьымжәаҿы иаанхаратәы. Ус уажәы ари напыла ихышәҵәаз иара Зынӡа иаҳа, абри иатәамбакәа иаҳа иҟоуҵо, иаҳа аҽаҩра унаҭо. Ани ахақә хылхшәагьы шәцикатралгьы зынӡа иаҭахӡам. Уи изҭаху анҭацалгьы ургьы, ари ус иаҭахӡам. Абри заҟа абас уналс-аалсуа иатәамбашәа иҟоуҵаз иаҳагьы аҽаҩра бзианы иҟалеит. Даара ибзиоуп сынтәа. Сынтәа акәым, есышықәсагьы бзиахоит, аха сынтәа иаҳа иаагәылкны иҟалеит. Уажәы абарҭ ахҵәарақәа ицақәоу асынтәатәиқәа, урҭ зегь наахәышәҵәа. Рызегь хҵәатәуп. Рызегь хҵәаны, ҳаԥыхьаҟа, нас ҳаԥыхьаҟа инеилуххуа, уажәы ари асынтәа урожаи ҳанамҭеи, ҳаԥыхьаҟа инҳажьуа, ишьа инсыжьуеит ҳаԥыхьаҟа. Еиҭа урожай ҿыц иаҳа иҿсы, хԥаҟазар сынтәа ҳаԥыхьа 10 аҿалоуп. Уажә абри ҳаԥыхьаҟа хысҵоит шьҭа. Зынӡа урожай амаӡам, амч маҷ ицеит, ибо. Аӡы иара иажәоит, иара иакуеит. Баша иакит. Ибо, шьҭа абри лишний. Зынӡа акгьы азыҳәан, баша, ибо. Абри аӡы иагараны иҟоу шьарахь ихо, арахь шьҭахьла аҿын аус ауа. Иаҳа амч анаҭо. Кымзарак аԥырхагаӡам. Зынӡа, зынӡа, зынӡа. 10 ҳауалаз иаҳагьы еизеиӷьуп. Абри иара ани аԥсуа ҳажь еиԥшҵәҟьа изҳауеит нас аураха. Агьамлагьы, аҿалашьагьы абри анои ашықәс еиԥшуп. Анои аиқәаҵәа ҳәа ишьҭоуп. Ус аҩада ицоит ари? Ицоит, ааи. Аха аҵлаҿы усҟак игәы ҳамҭысын, проволокаҿы ақәлашьагьықәа иаҳа ҳнарбеит. Ажәпашьа, аҿалашьа, агьамыла иара еиԥшӡам. Агьам зынӡа хазуп. Иара ӡлоуп амала. Аԥштәы еиқәаҵәа мслаҳаӡа ацыра ҟәазӡа иҟоуп, ари ацыра ссахоит. Ус, аҩы алхразын ари иаҳа еилаҳҭаӡом, еиҩыргоит. Еилаҳҭаӡом. Ари иаҳа ибзиеит. Ари иаҳа амч амоуп. Ашкәакәа. Ааи. Ари иҿыҟаԥшьа ашәқьышәа, ани еиԥш иаӡам. Ани ҳаԥсуа жьгьы еиԥшӡам. Аха агьамла абри варенье кылхуазар, компот кылхуазар азыҳәан уаҳа зҭахым ауп. Ари ахәашацәгьа абри ажь анеиҭаҳҳа ашьҭахь шықәсык ахыҵхьан иара. Ани ажь аиқәаҵәа аҽамыршәо иаразнакала абри актәи апроволока аҳҭахьан, аҭел аҳҭахьан. Атәианқәагьы ҳарсхьан ажәылазақәа. Сабилеҭ амиххьеит, егьихьеит, Урыстәылаҟа дцаны дыҟоуп, аоперациа сазԥну аԥшәма. Бара бадхалоит бхала, иҳәеит, баала, иҳәеит, апроволока ҳаманыс. Иаҳҭап, иҳәеит. Амра шоит асааҭ 3 реиԥш, амра шыц аԥхьара, 7 кагаз 10 шьла 16 рзыҳәан еиԥшьышықәса нҵәоуп. Днеин иман дааит, аԥхӡы бааҳҿыххәа абри ааҳамҭакәа зынӡа дымцаӡеит. Абри апроволока, абри апроволока ахахьтәи инахьигылоу ацәаҳәа рҩбагьы азҭаз, иаразнак иҟаҵаз иароуп, аха ицамҭаз убри аҽны иеиҭаз ауп. 26-го шьымҭан, асааҭ 3 рзыҳәан иеиҭаз ауп рыцҳа. Инапы иҟанаҵаз уаҳагьы акы соума, уа иҟоуп, иҳан иҷкәынгьы имуит, иҵегьы еиҳангьы иҟоуҵозаргьы иара дцоит, аха уи уа иҟаз иҳәеит. Ажь ҟаиҵеит, аха еиҭымны иқәсырхар, иара ахәыҷгьы аҷкәынгьы дрыцҳауп. Сиҵагылап сҳәеит, аҟаҵара уҽақәуршәар, зынӡа уашьцылоит. Любой асаби ааирбаргьы иҟаиҵаратәы убас авозможность ауп. Избанзар, алечение ҟауҵаӡом, анца ак хысҵәеит, иашам ҳәа уҳәаӡом. Уажәԥшы абри ажь ҿамеибра, абри ақәцә аахәылҵәеит, всё, уцыркыло змаз ахәыҵәра уаӡом. Просто иаахҵәаны унапырҵ, унапырҵ уцеит. Иара аԥсы еивнагон, уамак иаҭахӡам, аџьабаагьы уамак унарбаӡом, иуҭаххаҵәҟьар иумҵогьы аӡам. Аԥҳәыс, аҳәсақәагьы ара Хыԥсҭы, Цилгаур ианрымаз зегьы аҳәсақәа ракәын. Иҿарҳәон, ицаны иржон, абри иаҿын. Иахьтәаны ҳахьцәажәогьы, ирҳәо смаҳауа зегьы, зынӡаск снапы назыскып, иҟалогьы збап сҳәан. Уалагаҵәҟьар иузымҵогьы аӡам. Заира ажь ааӡарадагьы ԥсыршьагас илыԥхьаӡоит ауаҭраҭых аҟаҵара. Иаалрыхуеит акарпыжә, ашьынка уҳәа еиуеиԥшым ауаҭраҭых хкқәа. Ҳажь аус уаныгьы ҳанаалгалакгьы ҳаатәозар, иаҳфашагьы ҟаҳҵап ҳәа ус иасҳәеит. Ибҭаху бзиоуп, иҳәеит, ацара мап имгӡеит. Абри первый аныҟаҳҵа ашықәсан абра ашьынкеи акарпыжәи ҟаҳҵеит, даара 3-4 кьыла рҟынӡа аҽышьҭыхны егьины ашьынкагьы ҟалеит, акарпыжәгьы ҟалеит. Иара убри инаркны ус инҳажьит. Есышықәса абра ашьынка акарпыжә ҟасҵон, егьа уааԥсаны уҟазаргьы, нас аскам хәыҷы наигылоуп, саатәон, акы ааҿухуеит, иуфоит, угәахьшәашәара аакыднаҵоит, нас уҿынахын уахьцо 3-4 аашьҭыхны ауҭаҳцәагьы ирзугоит. Уажә сынтәа акарпыжә аҽамырҽеит, аха ашьынка даара ибзианы аҽышьҭыхны иҟоуп. Ассақәагьы ааҿалахьеит, уаагәаҟыргьы ааҿыхны иуфаратәы. Аригьы абыржәы абни ажь зысҳәаз еиԥш, арҵәыгьы цырак иасым. Сынтәа, амала ҵыԥх хәыҷык аарҩарак ҳаман азыҳәан иасҭеит. Сынтәа цыракгьы амам. Изамамгьы ҳлакҭаԥхьа изҳауеит, ҳамш иҳанаҭаз амш цәгьа, ҳала изыхгылоз ҳара иаҿуп, чқәареиума, шьынкоума, жьума зегьы, ҳала изыхгылоз ҳара иаҿуп. Сынтәа абарпыл еиҭасҳаит аԥхьа. Инеит, иӡылоуп, егьзеиҭасҳаит, усҟан са хәыҷык аарҩарашәагьы. Абарпыл еиҭасҳаит, егьи саналга ашьҭахь, дида, иҟасҵаз закәи, сынтәа аарҩарахар, сбарпыл абӷьы зегь каԥсоит, амцхә аан са аԥхара сычҳаӡом азыҳәан. Ачқәара иасҭап сҳәан, ачқәара слаланы иасҭеит. Ачқәарагьы уамашәх, сбарпылгьы иаҳа ҵыԥх аасҭа, иаҳа урожаигьы бзианы, аҽышьҭыхрагьы ҟалеит, ибзиаҵәҟьаны иалба, цырагьы ԥырхагаӡам. Ашьашәыр заҟа иамоу, адгьыл цәаакуп, иаргьы зҳауеит, аҽаҩрагьы ҳнаҭоит. Ну, ажәакала иуҳәозар, зегь зыбзоуроу адгьыл бзиоуп. Адгьыл ауп, адгьыл ацәаакыра амоуп. Сынтәа ибзиаҵәҟьаны адгьыл ацәаакыра амоуп, адгьыл амчгьы амоуп ара. Нас ара ҟьаҟьарами? Ҟьаҟьароуп, ааи. бзиоуп, цәгьала бзиоуп, зынӡаскгьы. Уахахәаԥшуа џьара шлак алубаауа, саӷыҭак акгьы иаҳамҭаӡеит, иара апропылгьы амаӡам. Рызегьы еицхырааны ҳазшаз иҳаиҭо. Ҳнапы ҳҟьар зегь ҟало. 1992–93-тәи ашықәсқәа рзы ицоз аԥсуа-қырҭуатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, иқәра шмаҷымзгьы абџьар аашьҭыхны еибашьра дцеит Ваниа Цыба. Уи дыҟан артиллериатә архәҭа аҟны. Қацәнамырха аӷа иҿагылан иҩызцәагьы иаргьы. Марттәи ажәылара ашьҭахь диасуеит аминомиоттә батареиа ашҟа. Ицеибашьуаз иҩыза Рома Џьениа аибашьра иадҳәо игәалашәарақәа дырзааҭгылеит. Первый шром ианҭалоз, 500 иреиҳаны аствол хысуан. Ҳарҭ минуҭқәак рыла 40 снаряд дҳарҩит ҳара убысҟан. Ваниагьы саргьы, Ваниа, Кәарҷели Сериожа дыҟан, Ваниа, Зураб Гәынба, абарҭ зегьы ҳамчала ҳазегьы 40 снаряд несколько за 3-4 минуҭла иҭҳарҩит. Ану, абри ирымҳәо аствол шныжь ҟаԥшьӡа иҟан, ҳа, убас еиԥш иҟалеит, нас, уи ҳа ҳаиԥш зегьы егьырҭгьы аҿын, егьырҭгьы аҟаҵара иаҿын. Ваниа иареи сареи, нас, аԥхьаӡа артиллериа аныҟалоз уи, ара Аслан Анқәаб сикәыхшоуп, иахьагьы дауп, иара артиллериа дахьихагылоуп. Кәбахь Аслан, Ларик, Смыр, абарҭ зегьы реиԥшла ашьҭахь, абри амарттәи ажәылара аамышьҭахь ианыҟала, абарҭ аминомиотқәа иааргеит ирацәаны, Урыстәылантә иааргеит, ианаарга, убра Ваниа иаргьы саргьы убра ҳаднакылт. Аҷандара 12-ҩык, 14-ҩык убра ҳнеит. Ҩ-расчиоҭкгьы иаҳгеит, егьырҭ аҩба уахь иҟан. Ҩба ракәын ирымаз. Ҩ-миномиотк рыман, урҭ Анаҟәтәила Северный Кавказынтә ихыганы иааргақәаз ракәын. Уа иҟан, уаҳа иҟаӡамызт, миномиот ҳәа иҟаӡамызт. Убри аамышьҭахь 10 ааргеит, 10 иааргаз ҩба ҳарҭ ҳахагылт, первый аҿы миномиотный ҿцеит, нас второй миномиотный батарея, третий миномиотный батарея, ԥшьба-ԥшьба, нас миномиотцәҟьаӡа, миномиотный батареиаҵәҟьаӡа ԥшьба-ԥшьба аман. Ваниа иаҳаз уаҩ дҳаццымызт. Ваниа иаҳаз, Ваниа 60 шықәса дырҭысын дҳацын. Аиҳабы ҳәа убас дагьҳацын, аҷкәынцәагьы пату иқәырҵон. Ваниа, ииашаз акәзар, даара аҟазшьа бзиа иман, ауаҩра бзиа иман. Аибашьра арраҵәҟьа данырга, убра арра дреиҳабны егьины, убас дыбзианы дыҟан, даара ҟазшьа бзиа иман Ваниа. Ҩыџьа аԥацәеи аԥҳаи ирабыз Ваниа игәы иҭамызт 16 шықәса рыда зхымҵуаз иԥа Омар аибашьра дцоит ҳәа. Аха агәымшәареи агәаӷьреи злаз Омар иҩызцәа реиԥш абџьар аанкыланы аӷа диҿагылеит. Ваниа ихәҷы 17 шықәса ихыҵаанӡа, 17 шықәса ихымҵыз аҽеишәагьы аибашьра абри сентиабртәи ажәыларақәа аныҟалаз, иаб аҩада дахьынӡаҟаз, иара иҿы инеихан дцеит. Даанымгылаӡеит. Ашьҭахь аҩны длеины саауеит ҳәа дахьыҩыз данҩеи, Рома, иҳәеит, ҳамдын иҟалеи сҳәан, иҳәеит, абас, иҳәеит, аҷкәын дцеит, иҳәеит, аибашьра дцеит, дахьыҟоу сыздырӡом, иҳәан, нас асвиазқәа ыҟан, асвиазла ҳҵаауа, ҳаауа, Ачалиа Толик иҿы дыҟоуп ҳәа ҳаҳаит. Толик ҳаизасын арациала, абас иҳәеит, абра дыҟоуп, иҳәеит, абаақәа, нас, Ваниеи Толики еибадыруаз ракәын. Иншьаҳәшьаԥеи ракәын, абаақәа абас иҳәан, сыстәиоуп, иҳәан, уицәымшәан, иҳәеит, дыхәҷуп, ара дыҟоуп, ҳа дҳамоуп, иҳәеит, акымзарак, иҳәан. Ашьҭахь аибашьра анеилга аамышьҭахь, Гал ҳанца, убра ҳа ҳахь диаҳган, убра дыҟан, аслужба иаргьы, уаргьы еицәхажәгеит. Аҟәантә дасу аамышьҭахь Аҟәа аграницаҿ ҳцеит, аграницаҿ ҳзыҟаз ҳааит, ҳааин, ҩымш, хымш анааҵа иҳаԥхьеит, абаақәа рҳәеит, Галҟа ҳцароуп рҳәеит, иауӡом рҳәеит, ари ас иҳәеит, икажьны ҳзаауам рҳәан, ҳазегь ҳаишьҭаланы ҳҿыҩаханы ҳцеит, убра ҳаҟан ԥшьымз. Гал ҳаҟан, Кахора, Кахора ҳаҟан. Ԥшьымз ҳаҟан, хьыҷқәа уха ҳҳәан, аҩныҟа ҳазегь ҳааит. Еибга-еизҩыда аибашьра иалҵит аби аԥеи. Уи ашьҭахь ичымазара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит аб Ваниа. Аҷкәын Омар машәырла дҭахоит. Уи иҭанхеит ҩыџьа ахшара. Иахьа аҩны дахуп иашьеиҵбы. Ари ашҭа иҭыҩуеит Ваниа имаҭацәа рыбжьы. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, уи иацызҵаша, еихазҳаша аҿаргьы рызҳауеит. Иаанхаз аҿар ԥшӡаха, ахшара бзиа уаҳа аҭахымкәан имоуп. Убарҭ рыла абзиарақәа ҟало, агәырӷьарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Ҳаԥсны ԥшӡахааит, еиҿкаахааит, ибзиахааит, иԥшӡахааит, аԥсуаа збап ԥшӡаха. Избан бзиаха, Аԥсны сбаԥшӡаха рҳәон, Анцәа иҟаиҵа. Аԥсны иабазаз ҳазаап, абзиара Анцәа иҟаиҵаат. Аҿар шәмаашьан, шәыԥсназоуп шәааԥсозар, шәзааԥсо. Ауҭра ҟашәҵар шәеишәтәуп, ашәыра иҭашәҳар шәеишәтәуп. Иҟашәҵо, иныҟашәҵо шәыхәыҷқәа рзоуп изыҟашәҵо, азҳара дуқәа ҟалааит Аԥсны. Иабаз азхазаат, аихаҳара, аиҵаҳара ду Аԥсны иҟаланы, абри аибашьра дуӡӡа иахаҳгаз, дида, абри мыцхәны иаҳхаҳгеит ҳа иаҳтәымызт, изыҳхаҳгаз ауп рҳәаратәы, ныхас иҟоу зегьы еиҿаԥшны, ҳаԥсны иабаз азханы, аҭынчра ҟалаат ахәыҷқәа рзыҳәан, еибашьуа уаҳа Анцәа иҟамҵан, сынтәа 100-ҩык ҩызар ҳаԥыхьа иацҵаны 300-400-ҩык Аԥсны еизгыло, еизиуа Анцәа иҟаиҵаат, шәмаашьан, аҷкәынцәа шәоума, аӡӷабцәа шәоума, шәыззааԥсо шәыԥсназоуп, иаҳхаҳгаз ахәҷы, иаҳхаҳгаз ҳа ҳгәаҿы иаанхо, шәарҭ абзиара жәбо Анцәа иҟаиҵаат, аҵара шәҵа, шәнапы шәҟьа, шәшьапы шәҟьа, зегь ыҟоуп, зегь шәымоуп. Иахьа са сықәызқәоу, абриаҟара аӡәгьы ихы иргәаҟӡом, сызгәаҟуа сыхәыҷқәа рзоуп, сыҷкәын рыцҳа аԥсҭазаара абжак ҩызҵәаз, убригьы ихәыҷқәа аԥсҭазаара бзиа роуаат, ихозиаика хәыҷы дыҟоуп, ихәыҷқәа ҩыџьа сымоуп, ара исымоугьы ҩыџьа хәыҷқәа имоуп, сҭаца дыбзиоуп, Дгәлиа иԥҳауп, лнапы згәылкылгьы зегьы маншәалахоит, аманшәала дуқәа ҟалааит шәызегь шәзыҳәан, Аԥсны азыҳәан.